Governu aprova projetu rezolusaun kona-ba reintegrasaun pesoál ho funsaun polísia ba Polísia Nasionál Timor-Leste. Iha Palásiu Governu, kuarta-feira semana ne'e, Governu aprova projetu rezolusaun Governu ne'ebé propoin husi Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres ba reintegrasaun pesoál ho funsaun polísia sira ba Polísia Nasionál Timor-Leste. Objetivu aprovasaun ne'e atu dignifikasaun sentidu servisu PNTL nian, importante tebes ba funsionamentu efikás no ba manutensaun konfiansa husi públiku iha instituisaun, ba fortalesimentu morál no komprometimentu husi polísia ne'ebé pozitivamente influensia kualidade servisu. Ne'ebé sira fó ba komunidade diploma ida atu rezolve kestaun pasajen ba situasaun aprezentasaun polísia na'in 158, ne'ebé halo ona durante governasaun anteriór, liuhusi prosedimentu ida ne'ebé hetan ona marka ho irregularidade oioin. Governu reintegra polísia PNTL sira-ne'e no fó fali kompensasaun ba sira-nia tempu ne'ebé durante ne'e sira hala'o iha tempu aprezentasaun, ne'ebé tuir ho sira-nia montante renumerasaun baze mensál no suplementu renumeratóriu ne'ebé tenke hetan bainhira sira seidauk tama ba situasaun reforma, ho deskontu ba montante ne'ebé benefisiáriu kompensasaun simu, hanesan pensaun ferik katuas nian. Entretantu, períodu iha tempu ne'ebé profisionál sira-ne'e mantein iha situasaun aprezentasaun nian mak konta hanesan fó ona estadu ativu ba efeitu renumerasaun, férias, progresaun, promosaun no aprezentasaun. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.